Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Woy, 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 people! Konèkté zòt, konèkté zòt, konèkté zòt, konèkté zòt. Gwadloup, Granntè, Bastè, Marigalant, lé Sentè dè wo, tè dè ba, La Dézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bart, Lamatinik, Ladominik, Ayiti, Sendomeng. Anlo lanmou ba tout moun ka gadé nou. Trinidad, Barbad, Sen-Vensan, Sent-Lisi, Jamaïka, La Réunion, Mayotte, la Guyane, Miami, New York, Porto Rico, Canada, Toronto, Québec, Montréal, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, tout moun ka gadé nou. On pakèt lanmou ba zòt. Èskè Paris ka pèd ou èskè Paris ka gannyé anba Ligue des Champions? Èskè Paris ka pèd ou Paris ka gannyé? Èskè zòt ka vwè tablo-la ki an men an mwen? Zòt ka vwè tablo-lasa? Èskè zòt ka konprann tablo-la? Gadé byen tablo-la, paskè sé on èv èksèpsyonèl. É sa ki pi èksèpsyonèl adan èv-lasa ankò, sé kè sé on timoun a péyi-la ki fè'y. Way, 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 man gadé. Alò, lafanmi, avan kè yo montré'w, ou ka èspliké nou èv-lasa. Wi. Alò, montré tablo-la, pou montré figi a'y, montré èsplikasyon-la. Ka i ka rèprézanté? Alò, kon zòt ka vwè, sé on tablo très, on va dire, et très spirituel en même temps et très folklorique, rythme et couleur. Donk, sé biten-la pé di lou, en? Sé vré, ah. Sé ka boujé, èskizé mwen, mé ou pé tjenn li lontan. Wi, wi. Alors, le tableau, en fin de compte, en elle-même, c'est un tableau qui a représenté le rythme, le folklore et la couleur. Donc, ça veut tout dire. Et c'est un tableau très spirituel, en fin de compte. Si ou gadé tablo-la byen, tanbou-la ki o milyé-la, i ni sèten chenn ki maré avè'y. Donc, le chêne représente quoi pour vous? Le chêne va représenter beaucoup de passé, hein, qu'il est enchaîné. Mais on va dire, on n'est plus enchaîné, hein, c'est sûr, c'est sûr et certain, on n'est plus enchaîné. Mais j'ai voulu représenter quand même. Enfin, physiquement, peut-être mentalement, nou enchaîné. Mentalement, nou alèz, mété'w alèz, mété'w alèz. Ok, d'accord. Peut-être que physiquement, non. Ouais, peut-être physiquement. Mais peut-être que mentalement, chenn-lan la toujou. Un peu, hein. Ou pé di sa, ou pé di sa. Chenn-lan, ti jan la toujou. Dakò. I poko fin kasé. I piti toujou, i té pi gwo ki sa, mé i koumansé, i piti toujou. Mé an fen dè kont, fò fin pété'y. É sé on tablo ki ka rèprézanté anlo pou mwen, paskè sé on tablo an té vlé rèprézanté vrèman, ki ka rèprézanté le folklore antillais et l'archipel Caraïbe et tout ce qui suit derrière, quoi. Mé tablo-lasa, konbyen dimansyon la? I an twa, kat, senk dimansyon la, wi. I an 3D, i an kat, twa, tout dimansyon ou vlé, wè. Manman, manman, manman. Èskè nou pé aplodi boug-la menm? Paskè, wè, tablo-la ni présyon, présyon, wè, menm. Konbyen tan ou fè pou fè tablo-lasa, twèl-lasa? Fò konté 3 a 4 semèn. 3 a 4 semèn, an travay si, vrèman, an travay si sèten kwoki, an rèfè dòt, an té ni dé zéchèk, apré an rèkoumansé, épi bon, finalman, an twouvé on biten ki té ka korèsponn vrèman a vi an mwen é pèsèpsyon an mwen té vlé ba tablo-la, kwa, an fen dè kont. Bon, alò, zoomé pou i pé prézanté, pou an pé dépozé tablo-la, paskè an pa ni milyon, an pé pé ranbousé'y, on tablo kon tablo a milyon. Alò, si ni dé moun ki vlé achté tablo-la, pa dòmi! Pa dòmi! Timoun a péyi-la ki fè'y. Apré yo ka di jénès-la pa fè ayen, mi foto a'y. Mi foto a'y. Tout sé moun-la ka kritiké jénès-la, mi foto a'y. Gadé ka yo ka fè. Alò, man prézanté'w, ki non a'w? Sé pou ki koté? Alò, mwen, an sé moun Kapèstè. An sé moun Kapèstè é, bon, an pé di kè an viv on pé a Pari, paskè an té ka pratiké ar an mwen a Pari. Épi bon, mwen désidé dè vini an larchipèl pou prézanté travay an mwen. Sétadi rèvini o sous, kwa, an fen dè kont. Alò, ki tan ou ka èspozé é ki koté? Alò, èspozisyon-la kay démaré le 4 mars à la salle Réminien Soutard, Centre culturel Réminien Soutard. Donk, sé 4 mars étou èspozisyon-la ka koumansé jisko 11. Le vernissage ka fèt le 4 mars au soir à partir de 18 heures. Donc, c'est un ensemble de, bien, je rappelle bien, c'est un ensemble de folklore, rythme et couleur. C'est-à-dire que ça va représenter l'archipel, les métiers, les anciens métiers, tout ce qu'il y a derrière nous que on a, quoi. Alò, big up Kevin Arias, èskè ou pé zoomé tablo-la ki an pyé a'y la, la, la? Waw, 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 waw. Alò, adan tablo-lasa, ban fè konsyans, an spèw daw, an spèw daw, en. Je vois la canne, je vois le coupeur de canne, an ka vwè an sèt an nou, an menm tan, an ka menm vwè ankò distrili-la dèyè do a'y, an ka vwè soufrans, an ka vwè difé, an ka vwè kou fwèt, an ka vwè tèlman, ka i ka réprézanté tablo-lasa? Wi, sé an tablo, sé vré, kon ou ka di, sé an tablo ki ka réprézanté bokou l'ancien coupeur de canne, é menm tan, les anciennes usines ke nou prèskè pa ni ankò, en, paskè fo di osi nou té ni sèt izin. Mé non, mé non, atann, èskizé mwen koupé. Ou sé boug ki koté? Kapèstè. Ou sé boug Gwadloup? Sé boug Gwadloup. É yo ka di jénès-la pa fè ayen, jénès-la ka nan... A pa di vré mo-la. Yo ka di ke jénès-la, yo ka di... Gadé sa boug-la ka fè. Rézimé ankò. Jénès-la, la jénès. Gadé sa boug-la ka fè. Nòmalman, nou tout té ja konnèt frè-la. Nou tout té vwè, po, mé sé misyé ki la. Boug-la Pari, mé i rèvin Gwadloup pou montré la Gwadloup ka i ka fè sa bèl, nou ka aplodi. Waw, waw, waw. Alò, ki tan èspozisyon-la? Alò, sé le 4 mars. Le 4 mars, ou sav ke apré kannaval-la, fo ou rèvin. La, jòdi-la sé an ti biten nou ka fè vit fè. Wi, ègzaktèman. Mé fo ou ké rèvin, en. Bon. Èskè Kevin, ou pé montré tablo-la ki anfas an mwen la, la? Le masque, man ka vwè kannaval, an ka vwè akiyo, an ka vwè voukoum, mélanjé avè chèn-la, MKM 50-50. An ka vwè an menm tan mangwòv-la, an menm tan an ka vwè yo menm, an menm tan an ka vwè Sonjé Sa, pasan pa rèstan-la, klé-la, nasyon, masakré, mas maten, le point d'interrogation. Ka an ka vwè ankò? Anlo biten. An ka vwè le groupe Ghetto, pou sila ki konnèt lansyen gwoup. An ka vwè, bon, gadé, Sen-Jan-la. An ka vwè kal-la. An ka vwè soufrans. An ka vwè istwa an nou, lizin ankò. Wi. Ou ka, an pé pa ankò, fatigé, an mal tèt. Ka tablo-la ka réprézanté? Alò, wè, sé bokou de senbòl, en. Ou ka vwè sé tablo-la, yo ni bokou de senbòl, mé tout lé senbòl ou ka vwè i ka réprézanté, sé toujou dan larchipèl Karayib, an fen de kont. Sé toujou, an ka pwizé sous an mwen, sou lé zansyen, sou sa i lésé ban nou, sa nou pa fè atansyon sou sèten choz. Sé kòm on di, zòt ké toujou vwè sèten koté, i ni izin-la toujou la. Paskè izin kann a sik an nou, sé té trè, trè enpòtan ban nou, en. Nou pèd anlo izin é i rèsté nou, menm pa sav konbyen ka rèsté, ni nou dé, pétèt. An sèl, an sèl. An sèl i ka rèsté. An izin a sik é plizyè izin a wonm, mé nou ka palé dè kwa? Dè sik ou dè wonm? Lé dé. Lé dé, bon, ni kèlkè izin a wonm ki la toujou, distrilé, mé a sik sé an sèl. Donk, jénès-la ou ka vwè anba la la, sé toujou an jénès a ka a tanbou, ou vwè tèt a yo toujou maré avan tèt a tanbou. Sé toujou réprézanté tou fòlklò a péyi-la, é san oubliyé kè rasin an nou, Lafrik. Way, way. Rasin an nou, Lafrik é tou la toujou avè nou. É san oubliyé chenn-la, la nou té sòti la osi. An senbòl é tou. Alò, ka rèdi zòt kè frè-la ka èspozé a pati di... Di 4 mars. Ola. O Sant Réminien Soutard. Mé avan, fò ou vin pou fè an émisyon yenki avè'w. Yenki avè mwen, pa de sousi. Mwen, an fè émisyon-la, sé pou yo, an fokis si'w jòdla, pou yo pé sav ou la. Ou la. É sa ka fèt. Nou ka lésé kannaval-la fin, mé lè ou wè kannaval-la fin, pou piti moun a péyi-la ka travay. Alò, anlo moun ka mandé ba Babas, Babas sa, zoumé'y ban mwen, zoumé'y ban mwen, mé lèvè mwen. Alò, Babas, kijan a'w? Ala, ala, chita. Alò, mwen, an té ka swété fè'w vin an plato, sitou pou rèmèsyé'w, paskè ni plis dè 10 an kè nou ka travay ansanm. Nou ja réprézanté la Gwadloup, ében, hors des frontières, partou, en, avèk toujou le même amour, toujou la menm détèminasyon. Alò, ki kannaval nou ja fè? Èskè ou ka sonjé? Ola nou ja réprézanté? Ola nou ja filmé? Ola nou ja fè rèpòtaj? Nou ja fè kannaval, nou fè kannaval Gwadloup, Matinik, Paris. Paris, sur les Champs-Élysées. Canada. Canada, Québec. Mondo Carnaval. Notting Hill Carnival in London. Ah oui, ah. Nou ja fè an pakèt biten kanmenm, en. Nou ni dòt biten ka vini osi. Bon, mé èskè ni on jou, pandan nou ka touné la, sé èsklizif, paskè mwen, an pasan, pou pozé kèsyon-la. I ka réponn mwen, a pétèt osi, a sispè, stipéfè. An ka di sispè, wè. Èskè ni on jou ki maké'w, kè ou pé jen oubliyé, on jou dan kannaval-la, on biten ki fèt, ében sa rété an tèt a'w menm? I ni, ba mwen, an pé manti ba'w, en, ni tout lé jou, tou lé jou nou ka tounen. De tout fason, ou sav sa, en, tou lé jou nou ka tounen, nou ka mèt kè an nou, pasyon-la la, an fèt. Pasyon-la la, mé si ni on biten kè, a wè, kè an ké toujou sonjé, sé prèmyé fwa nou sòti avè on kaméra, on mikwo a fil, é nou rantré an mas-la. É nou té ka maché, mwen menm té ka pran on mach aryè'w, ka filmé'w, nou té an mas-la, nou té an senbyòz. Fò an ké pléré, an ké pléré, ou wè sa? Ou wè mi chatouyé mwen? Sé vré, paskè a lépòk, lè nou koumansé, bon, on n'avait pas les moyens, nou té dé ti jenn. Exactement. É fè kè, bon, nou pa té two enmé nou, paskè nou té ka chouboulé latélé. Nou té ka di, o, sé mésyé sòti. Yonn-la lòt ki ka palé on pakèt biten, on lòt ki pa lagé on kaméra, i la 2 zè, 10 zè, 20 è an kaméra. Nou té un peu les emmerdeurs, hein. Lè nou té ka rivé, nou té ka di, o, sé mésyé ankò. C'est exactement ça. Mé éfèktivman, jou-lasa, jou-lasa, nou té Bastè, an pé jen oubliyé sa, nou té Bastè, nou té ka filmé lé Kabwa, nou ka big up lé Kabwa. Ah wi. Nou ka big up lé Kabwa paskè sé on aktivité kè nou pa djè ka vwè ankò. Sé dé ti vwati, ou ka mèt dé woulman an bwa, ou ka désann mòn. É nou té avè lé Drifters du Moule, avè lé Kabwa Bastè. É sé té on mas kè Akiyo ka fè pou pandan lé vakans. É on lidé vin an tèt an mwen, sa, bon, on pakèt lidé ka vin, lidé fòl, en. An di, Babas, nou ja fè on jouné tounaj, o. Nou ja désann anba dé mòn, nou ja manké tonbé, nou ja monté an pyébwa, nou ja... An di, Babas, sa on biten, lè nou kay rètounen la, nou kay fè Akiyo, en. I di, mé ki biten? An di, lè nou kay rètounen, nou ka pran Akiyo, Zabim, é nou ka désann Lapwent avè yo. É sé prèmyé fwa kanmenm télé té ka rantré adan Akiyo pandan plizyè zè, à l'intérieur d'Akiyo. Nou pran Akiyo, Zabim, owa stad-la, é nou désann Lapwent avè yo. É an ka sonjé a lépòk, nou té ni on mikwo a fil. On mikwo filè. É Babas té ka maché a lanvè adan Akiyo. Paskè ou ka sonjé ka sa vlé di. Sa vlé di kè kòm nou ni on mikwo a fil, Babas é mwen nou maré. É Akiyo ni on ritm, en. Fò maché an mas-la, en. Ében, nou sòti Zabim owa stad-la pou nou pé ay Lapwent. Alò, sa pri dé zè, en. Sé pa konsa, en. Zò ka vwè stad Zabim pou ay Lapwent andidan Akiyo. É franchman, an ka sonjé sa paskè moun té ka kriyé an télé-la, rèmété sa, rèmété sa! Tout moun té ka gadé émisyon-lasa, é vrèman, sé on biten inoubliab. Poukwa ou fè mwen rèvin an aryè, Babas? Ça fait partie de une des performances qu'on a fait. Bon, alé, ni mikwo san fil, tout biten, mé imajiné on kab. Alò, ou ni kab-la, fò pa kab-la pri an men a pon moun, fò pa kè mwen ralé osi pou kè kab-la, kaméra-la pa tonbé an men a'y. Donk, fò vrèman an senbyòz. Donk, sé pli bèl souvni a'w? Ah, i ni anlo. Ében, mwen kay ba'w tan mwen, jiska ojoudui avè'w, en. Sé lè nou rètwouvé nou a Lond, apré 5 an kè nou séparé, paskè frè'w la té Lond, frè'w la té pati adan wo nivo odyovizyèl, sòti Gwadloup pou ay travay in a London, é kè apré 5 an, la di Babas, po, I'm going, I'm coming to London to make a TV show with you, ba yo mic-la, é kè nou rètwouvé nou, kòmsi nou pa té jen kité nou 5 an apré, adan gwo kannaval koumyen télé entènasyonal la. An ka di on biten an sèkrè. É an ka rèmèsyé Létènèl pou sa, an sèkrè. Nou kay fè on émisyon télé adan dé pli gwo kannaval di monn ki ni on gran sékirité, ki sa karé la. So, nou sé dé jenn. Big up Fabzi ki té avè nou, té di tout moun-la ki té avè nou, nou ka big up tout moun-la. Ében, mésyé, nou pa té ni pon badge près, mésyé. Ében, ou té di kè nou té ni on badge près, sé té a Létènèl, paskè tout koté nou té ka vin, yo té ka ouvè pòt ban nou. É poutan, nou pa té ni pon badge, pon ayen. Mé nou té ni tèlman détèminasyon, tèlman yo poto jen vwè sa à l'intérieur d'un groupe kè tout moun ouvè pòt ban nou, nou té ka ay an swaré, nou té ka ay an tout biten kannaval, nou té ka ay an show, tout biten, san ni badge. Poukwa nou ka rakonté zòt sa? Sé pou ègzanp pou tout jenn. Lè ou ka kwè adan sa ou ka fè, lè ou ka mèt lanmou adan sa ou ka fè, lè ou pasyoné pa sa ou ka fè, tout pòt ka ouvè ba'w. Paskè dé gwo télé entènasyonal èvè badge pa té ka rantré, la kè nou, nou pa té ni badge. Non, pa, wi, eskizé mwen. Non, pa manti ba zòt, dé gwo, paskè la, sé pa dé médya ki la, sé lé médya di monn antyé ki la. Sa sé lé médya di monn antyé ki la. Èvè nou, dépi nou ka voyé, ka di, OK, let's go, let's go. An ka di, oh. Ében, sé kè Létènèl. Ou sonjé sa, Babas? Ah wi. Pétèt nou ka wè sa, dé moun ka di, mé sé ka manti. Mais les images sont là. On a les preuves. Bon, alò, trè byento, bon, anbisyon, paskè avan, je rêvais. Avan menm, an té ka pozé dé moun sé kèsyon-la, an té ka di, ki rèv a'w? Pa ni rèv ankò, apati dè 2020, 20 sur 20, sé objèktif, nou pa rivé ankò. Sa vé di kè nou ka mèt nou dé objèktif, é nou ka ban nou lé mwayen dè réyalizé. É sé sa an vé di tout moun-la ka gadé nou. Frè, ou ni la chans d'être en vie, kèlkèswa sitiyasyon-la kè ou ka viv la. Quand je dis frère, c'est valable pour toi aussi, ma sœur. Parce qu'on dit que le masculin l'emporte sur le féminin. Ne sois pas complexé. Di, ouais, mais pourquoi il dit frère, et nous les sœurs ? Non, toi, tu dis non. Mon frère, ma sœur. Prends une feuille de papier, marque tes objectifs et donne-toi les moyens de réaliser tes objectifs. An 2020, nou pa pléré ankò, nou pa dòmi, nou pa atann pon moun. Nou ka fè. Exactement. A 40 an, an pé di'w sa. Lè an té ni 39 an toujou, an té ka kwè an bizounous toujou. Pa ni bizounous, pa, en ? Pa pé di sa paskè ni timoun ka gadé la. An té ka di pa ni, mé bon, bref. Pa ni bizounous. Pon moun pé fè ba'w, si ou pa fè ba'w vou menm a'w. Si ou pa kwè andidan'w, moun pé kwè adan'w. Big up Fabzi, la vérité. Big up Fabzi. Fabzi branché, an pa manti. I té avè nou. Big up. Ah ouais. Sa sé boug Gwadloup ka réprézanté osi a London, ka réprézanté, a pa yenki London, en. Jou Dubaï, frè-la ka réprézanté le monde entier, ni onlo timoun a péyi-la ka réprézanté. Mé malérèzman, yo pa mèt yo an avan, mé nou ka big up yo. Alò, Babas, èskè ou paré ? Dimanch ou paré ? Nou ni 4 jou, 4 jou kannaval, en. Nou ka bay tout pwogram-la ou nou pa ka di yo ? Bon, tu sais, les gens, je pense, sont habitués, hein, déjà, hein. Yo ja sav kè nou ké an lari-la, hein. Wi, kwa, yo... Ah, yo té ni on ti jou yo pa vwè nou, mé... Ba, alò, moun kriyé'w ou pa, Babas ? Ah. Yo di mwen, jou a ka manman, tout koté. Yo di mwen, Babas, OK, yo soné pòt a'w. Lamatè, yo di mwen, yo vin chèché mwen a kaz tout koté. É poutan, lontan, 20 an pa rété a Lamatè ankò. Pa lévé, la, pa lévé, pa lévé sa. 20 an, a kaz. Alò, vou osi, yo kriyé'w anlo ? Ah ben, les gens se demandent. Sé moun-la ka mandé yo, la nou té yé, la té, sé konsa. Alò, Babas, ka ou anvi di tout sé moun-la ka gadé nou la, paskè tout yo ka di, mèt Babas an plato-la, mèt Babas. An pran dé apèl, dé apèl pou Babas. Dé apèl pou Babas. Ka ou anvi di yo ? Ében, mèsi, mèsi pou lanmou a zòt, mèsi dè gadé nou, an fèt. Paskè sé on travay nou ka fè ba zòt, déja dè en. Nou pa ka fè'y ba nou, nou ka fè'y ba péyi-la, nou ka fè'y ba Karayib-la, pou le monde entier, pou exporter le carnaval, exporter tout ce qui se passe dans le pays. Donk, mèsi, mèsi anpil. Vou ki dan lodyovizyèl, Babas, an pa pè di, fò an di, paskè sé lavérité, ki trè fò, ki ka métrizé la nouvèl tèknoloji. Tout lé dènyé kaméra, tout lé dènyé sistèm dè montaj, paskè ou sé on pasyoné, mwen toujou vwè'w toujou chèché pi lwen, é toujou anmené mwen menm a chèché pi lwen. Menm lè nou té séparé, en, kan ou té Londres, kan ou té Gwadloup, ou té ka di mwen, pou chika, ni on biten ki sòti la, fò achté sa, ni on mikwo, pou ni on stabilizatè, ni on biten, paskè ou pa janmen abandoné mwen, menm si nou té séparé, nou toujou rété an kontak, nou toujou, en, menm a vérité la, ka gadé logo an mwen, ka maké, en, pwodiksyon, sé pou, en, logo-la, sa ka zòt ka vwè dèyè mwen la, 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 la. Ében, sé Babas. En, rédi ankò, en, big up. Ében, nou toujou, jénérik an mwen, Babas, tout biten sé Babas. Tu vois, on est toujours resté en contact parce qu'on a commencé ensemble, nou pa oubliyé nou sòti. É kon enmé di, mwen sé bouch-la, Babas sé zyé-la, sé zòrèy gòch, sé zòrèy dwat, sé ansanm kè nou fò. Pawòl-lasa bèl ou pa ? Wi. Ében vwala, ben, nou ka pran on apèl pou Babas. Atansyon. Alo ? Alo ? Ka i pasé ? Ka i pasé, lafanmi ? Bon, mèsi, ti mal, an kontan tann vou, en ? Dakò. Ou ka rélé dè ki koté ? An ka kriyé'w di Lamanten. Lamanten, le prénom ? Vwala, vwala. Sa fè lontan, lontan an mizé palé ba'w, sa ou ka fè. Mèsi bokou. Mèsi pou boug-la ki la, la, ou di mwen, ki ka fè la vidéo, en ? Babas. Mèsi. Yes. É mèsi pou boug-la, la, i fè machin-lasa. Tout bon kou fout asi, an kay lè 4 pou mwen gadé sa, Mars. Dakò. A rimné sou ta. Sa sé trè enpòtan, paskè an sav adan péyi-lasa, kon ka di, ni onlo jenn, é mwen jenn, en, ka fè onlo bon travay, mé malérèzman, ou sav, sé on biten pétèt a pa fòt an nou, mé mantalité an nou, yo konsa, nou pa ka vwè valè a sa nou ni. Paskè ni onlo Gwadloupéyen, ti Gwadloupéyen, jenn Matinitjé, a létranjé, yo ka fè biten a létranjé pito, é an péyi a yo menm, yo pa ni lé dwa de, yo ka montré on pakèt moun ka sòti toupatou, avè on pakèt pent, en, é yo ka ba yo tout lèv pou yo èkspozé, é Gwadloupéyen menm pent menm, yo pa ba yo èkspozé. Alò, an ka rèmèsyé'w pou sa. Donk, si an pa té vwè sa, an pa té vwè misyé-la, é an vwè biten-la, é pent-la, ou ka santi sé on penti ka vin dè nou. Wi. Nou pa kay vwè, nou pa kay kopyé Van Gogh, en, sé pa, nou ni Van Gogh an nou. Nou ni Van Gogh an nou, mé nou pa ka, mé sé sa pwoblèm a péyi-lasa, sé sa pou nou chanjé. A sa, donk, dé lontan nou ka di sa, en. Dé zanné, dé zanné nou ka di sa. Dakò. Mé sa, an té ka pran on kouzen mwen té ka di, a, vwala, jenès, a, sé dé vèmin, i pa fout on mèd. An di, pou pa ou di sa. Ou sav, dépi jou-la i di sa la, chak fwa an vwè on jenn ka travay, an ka mandé ka ou ka fè kon travay, ki sa ka di, mi kouzen-an té ka di sa pa vré a misyé, ou vwè? En? Donk, toulé jou, pou montré mwen an sav lajénès ka travay. Paskè an té jenn, an ni 50 an jòdi-la, an té jenn, an travay anlo. Mé malérèzman, nou pa té ni vidéo, pa té ni biten nan sistèm-lasa, i aprézan pou té fè an koni, en? Mé vwala. Mé sé sa, malérèzman, an ka di sa la, an ka di misyé, ti boug-la fè gè penti a'y, bèl penti a'y, ni on signifikasyon sa, sòti an koté, sa ka fè la, moun pa ka pentiré konsa, en? Ou pentiré biten a péyi a'w, biten a'w. Mwen, an ka swété tout lé Gwadloupéyen ay vwè misyé lè 4. É an ka fè on plis dwa pou mwen, en? Ay vwè lè 4. An plis, on ka fè kon mwen menm. OK. Alò, donk, ay lè 4 mas, en? É pou ay vwè biten a boug-la, pou ay vwè ba boug-la fòs. Paskè sa ou ka fè la, sé byen pou mwen. Dakò, ben nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Boudoum. Kenbé rèd. Nou pa lagé. Kenbé rèd. Boum. Alò, nou ni on sipriz an studio-la. I rivé, nou pé montré'w, lafanmi. Elle veut pas qu'on, alò pa montré paskè elle veut pas. Mais juste ta main, qu'est-ce que tu as emmené pour nous ? C'est pour vous remercier, pour l'équipe de Canal 10 et l'équipe des caméramans, des techniciens, notamment Babas. Heureusement qu'il est là aujourd'hui. Babas est là, oh. Ah, c'est gentil. Ah, attends, alors, non, alors, elle veut pas qu'on la montre. Alors, ok, tu peux aller prendre Kevin. Il n'y a pas un micro pour toi, Kevin, pour qu'elle puisse parler ? Non. Mais est-ce qu'on l'entend ? On l'entend ? Allô ? Oui, pour vous remercier. Il y a la pub. Bah ouais, mais c'est pas... Attends. Allô ? Alors, c'est... Voilà. Pour vous remercier de rester des heures debout pour notre satisfaction. Émotion, satisfaction. Tu peux rajouter satisfaction aussi. Bon, eh ben, tu sais ce que tu vas faire, oh ? Tu appelles là, comme tu veux pas qu'on te voie, tu appelles au téléphone et tu décroches. Ah, appelle pour qu'on entende ta voix, parce que c'est important, faut qu'on te... Fè kriyé téléfòn-la, décrocher tout de suite. Vas-y, parce que faut... Zòt ka vwè. Bon, elle veut pas se montrer. Bon, je peux comprendre, mais c'est important, zòt ka vwè, voilà. Nou pa mandé ayen ki sa, sé sa, sé lanmou. Ou ka vwè ? Sa ki sèvi nou di mwen paskè nou kay pati omwen pou 12 è dè dirèk, en. Ah wi. 12 è dè dirèk konsa, sé pa konsa, en. Menm si an ni on gwo bouboul, an ni on gwo vant. Mé dèyè gwo vant-la, dèyè gwo vant-lasa la, ni andirans ou, ni cardio ou. Ni on pakèt boug a lévé fè, on pakèt fè. Mé la, voilà. L'important, c'est le cardio, hein. Le bouboule, il est boubou, hein. Mais il y a du cardio derrière. Alò, Babas, ou ka vwè ? La vérité, sé spésial, wi, madanm a mennen dé ti gatri, en. Non, fo pa di sa paskè yo di, oh, mé dé ti gatri, pétèt. C'est du chocolat, hein. C'est du chocolat. Pa two pati a lèspri, alò, c'est du chocolat. Alò, ka ou té anvi di tout sé moun-la, jis avan la pub ? Ében, kontinyé gadé nou, en. Kontinyé sipòté nou. Vin jwenn nou an lari-la, vin ban nou fòs-la. Nou bizwen piblik-la, nou bizwen pèp-la, de tout fason, pou fè travay-la. Si pa ni moun pou gadé nou, si pa ni moun pou sipòté nou, kon madanm-la, en, ki ka vin rèmèsyé nou an jan a'y. Tu vois, ça, c'est un apport. C'est un apport. C'est un apport. Paskè ésans an nou, sé lanmou a zòt. Exactement. Ésans an nou, sé lanmou a zòt. An sav ni onlo moun ki té maléré, ki té tris, paskè nou pa té la wikenn dènyé, mé wikenn-lasa, pa raté sa. Paskè anfòm, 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 é Babas menm anfòm. Di, é Babas. Ah, la, nou ka vin an présyon. An émosyon, sansasyon, vibrasyon. Zoumé, Babas. Aksyon, nou ka zoumé yo byen. Bon, ében, ka lésé Babas ay masé, paskè bon, ay fè biten a'y. Ében vwala, big up lafanmi. Télévizyon pa maché san piblisité. Atansyon, ni on bèl sipriz ba zòt, paskè yo an plato èvè nou. Yo an plato èvè nou. Apré pub-la, nou ka rètounen. Lanmou. Boum, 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 branché, pa débranché. Apré la pub, rètounen. pasé on bèl ti moman avè Babas. Babas kité nou, kay répozé, paskè bon, sa sanmdi, dimanch, lendi, mawdi, mèkrèdi, a wè, nou pati an lign dirèk la kannaval-la, mé pa okipé, nou branché an dirèk osi. Travay-la woté, ou mèt on vwati an dirèk, ou on moto an dirèk, i ka pétayé fò, ében sé konsa nou ka pétayé. Ében, nou ka pati di koté di téléfòn, owa Muriel, paskè Muriel ni on pwoblèm, nou ka kouté ka ki ka pasé owa Muriel. Alo? Alo? Wi, Muriel, sa va? Ében, nou ké di pou konyéla la, ayen pa bon. Woy, ka ka pasé? Alò, ou ka kriyé nou ki koté? Ében, an ka kriyé dè Rézé, Rézé. Ka ka pasé a Rézé? Ében, nou adan on pwoblèm dépi lè mwa d'òktòb. Nou privé dè bank postal. Nou pa ni pon bank a Rézé. Nou té ni lapòs ki té la. Lapòs la dépi nanni-nannan. É pwoblèm-la ki rivé la, lapòs-la ki vin fèmé, é i pa jen di nou ayen. É poutan nou sé kliyan lapòs. Mwen menm pèsonèlman, ni 30 an kanmenm avè lapòs. Lapòs pa voyé on ti kouryé ban mwen, on ti mo, on ti kat pawòl pou té di mwen, vwala pou lé rézon, lé motif kè nou ka fèmé lapòs. Oubyen, sé dirèktè-la menm di nou ki lentansyon a'y èvè nou pa rapò a lapòs. Paskè Chicanos, an ka di'w sa franchman, sa rèd o Rézé, sa rèd toubònman lé pèsonn ajé. Paskè isidan Rézé, nou ka di franchman, sé moun-la, yo vyéyisan. Wè, yo vyéyisan. Ni on pakèt vyé moun ki a Rézé. Ki difikilté, jistèman, sé la yo pay péyé dlo a yo. Sé la yo pay péyé limyè a yo. Sé la yo pay péyé kaz a yo. Sé moun-lasa, ni on pakèt biten kè yo pa péyé lapòs. É sibitman lapòs ki désidé dè fèmé, é yo pa di pou moun ayen. Alò, atann, atann, Muriel, pou tout moun-la pé byen konprann, ou ka palé mwen kè jistèman, lé pèsonn ajé ni an difikilté, paskè biwo-la fèmé, anfèt. Il n'existe plus, sé sa? Wi. Sé ègzaktèman sa. Lé pèsonn a mobilité rédwit, moun andikapé, tout kalité katégori dè pèsonn an difikilté. Sé moun-la jis la oblijé pran transpò an komen pou yo pé monté Zabim, pou yo ay, kouman di, twouvé la, ki nas ankò yé, Bergevin yé, twouvé la lapòs yé, dèyè sinéma Pointe-à-Pitre. Nou ka di non, nou o 21èm syèk, fè dirèktè a lapòs vin anlè télévizyon, ki sé té Kanal 10, ki sé té RFO, fè i vin di mwen konsa, ki lentansyon a'y èvè lapòs Rézé, alò, sa yo lé fè pou nou. Si an byen konprann sa ou ka di nou, sé kè a Rézé té ni on biwo, biwo-la fèmé, é zòt ni, kòm ni onlo pèsonn ajé, ni onlo moun ki a mobilité rédwit, zòt ni dé difikilté paskè zòt té ka sèvi biwo-la pou péyé dlo, péyé kouran, péyé biten, anfen, bank a zòt, tout sa, sé la zòt té ka fè, sé sa? Sé la nou té ka fè sa, vwala. É la nou adan on sitiyasyon sa konpliké, sa trè difisil, difisil. Mwen menm ki jenn ki sé moun-lasa, mwen menm an las Chicanos monté Zabim, mwen fatigé, mwen di pi jenn ki sé moun-lasa. Alò fè dirèktè a lapòs twouvé on solisyon, vin palé ban nou, vin di nou ki lentansyon a yo èvè lapòs, ka yo ka fè, si yo ka mentni lapòs o Rézé. Paskè isidan lapòs a Rézé, té ni dòt bank, tout sé bank-la yo pati, mé isidan vid, pa ni ayen o Rézé. Alò, pa ni pon bank a Rézé ankò. Sé sa ou ka di nou, lafanmi Muriel, sé sa? Wi, wi, sé sa menm. Dakò. Bon, ben, an ké ransényé mwen. Bon, apré kannaval-la, nou ké gadé sa. Mé an ka pansé kè tout moun tann vou. Donk, mésaj a'w jòdla, ou ka rézimé'y. Sé kè lèfèt kè biwo-la fèmé, ni onlo pèsonn ajé ki pé pa fè manipilasyon a yo, anfen, péyé dlo, péyé kouran, péyé, anfen, ot, wè, ègzaktèman. É kè ni onlo moun a mobilité rédwit osi a Rézé, é kè pa rapò a sa, zòt an difikilté, fò zòt ay swa o bouk Zabim ou a Bergevin. Sé sa ou ka di nou? Vwala, sé ègzaktèman sa. É an plis, non sèlman nou obtni 600 sinyati sou fòm dè pétisyon pou, kouman di, pou lapòs té rèouvè Rézé, twouvé on solisyon pou lapòs. Bon, dakò, ben, nou ké fè on klendèy, anfen, on fokis si sa, lè ou vwè, apré kannaval-la. Dakò, Muriel? OK, y a pas de souci, Chicanos. Boudoum. Tjenbé rèd, bon kannaval. Boudoum. Mèsi. Ében vwala, émisyon-la, sé annou wè, sé émisyon a tout moun, nou la osi pou, lè ou wè pèp-la ni difikilté, ben, an ka pansé kè tout moun konprann, en. Muriel byen palé, en. Fèmèti a biwo-la ni onlo konsékans, paskè ni onlo moun ajé, ni onlo moun a mobilité rédwit, èvè kè yo pé pa péyé dlo a yo, péyé kouran a yo, bon, ben, nou konprann difikilté-la, ka èspéré kè sa ké ranjé. Alò, mwen menm byen kontan paskè mwen vwè lé frè vin jwenn mwen jòdla, les frères de la Caraïbe yo la, les frères des Antilles, ils sont là, les 509 est là, Haïti représenté sur la place. Nou ka voyé on bèl mésaj ba tout moun ka gadé nou dans le monde. Kijan zòt, lé ga? É nou la, rèd, rèd, rèd. Sa nou ka di yo? Nou an dirèk la. Yeah! Ou konnen. Menm prensip-la, ou konnen, avan n koumansé, n ap salyé Kanal 10 épi Chicanos, tout moun konn sa, VIP télé-a, épi enjényè, tout sa, tablo-a an jénéral, nou salyé plato-a tou. Épi nou salyé konfrè nou, atis nou yo. Fò, m pa konn ki tablo m ap vòlè la, oubyen sézi pou m alé. Yo, m ap gad bagay sa yo la, man. M pansé sé lèspri k fè yo, man, paskè sa mové, ou konprann? Épi frè m tou, gen bagay mwen, ban mwen la, épi n ap salyé Dachi tou, Odli, n ap salyé Lakay Konsèp, Dye yo, Dye anlè nèt la tou, épi èspri yo. Yeah. Ou konprann, nou konn bagay yo, n ap travay, yeah. Jean Lagoulou. Zanmi pa m, ou konn bagay yo, m ap salyé tout moun nèt, manm Filomèn, so, m ap salyé manadjè Wesner, é Mistè Wale, sa k fèt fèt, tout baz mwen, Team Zobop, Black Master, épi tou m ap salyé Nomad Jerry. Tout ékip mwen, an jénéral, tout nèg yo konnen, si m prè pou m salyé, m ap salyé tout bèl médam yo tou, nou konnen m pa ka sité non nou tout, paskè n anpil, nou sé ékip bann bèl fanm, épi tou Tristan Beats, m ap salyé manman m Filomèn, rès la. Yo, mwen m ap big up Dachi Zobop, sitou Black Master, yo, on gran klak, sé Kondarana, Nini, manman m. M pa ka bliyé w, chéri. So, jòdi-a la, nou vin prézanté, palé dè anpil pwojé ki gen pou vini, ou konprann, pèsonèlman. É Konda. Yeah, man. Bon, mwen m pa pa rimèsyé w, man, paskè lè m ap gadé w, kòmsi m wè gon frè dè hype tou lakay ou, mé ki on lòt jan, nan on lòt sans. Ou konprann? Mé diférans-la, sé kè frè dè hype pi granmoun pasé m, kounyé-a menm jwenn on lòt beatmaker, kounyé-a m pi gran pasé l, kè m ka bay zoklo. Ou konprann? Yeah. Monchè, misyé gon vibe lakay li, bagay mové, paskè mwen renmen sa, kòmsi lè m ap travay on séri dè moun, kòmsi sa w vin fè a, lè w pansé sé li sèlman ou pral fè, épi nèg-la enspiré w lòt aktivité. Épi li mèt lòt touch tou ladann. Sa, m vrèman aprésyé sa, épi gen anpil bagay k ap fèt, Fred tou, nèg Barikad yo, Fantom, mon konpè m, ou konprann, Brital, Brex, Izolan, ou konprann, Majistra Youri Chevry, Ti Cha, Chachou, épi ou konnen. La madanm tou, Sansa Poula, m ap tou pwofité salyé fanmi m tou, Clotaire, Poula, Eliassaint, ras moun sa rèspèkté yo. Épi Katafal tou, fanmi l tou, moun k a lèkstèryè tou, USA. USA. Mouvé ap vini, nou gen bagay pou nou, paskè jan m té di nou an, fò rap kréyòl jwé nan Vatikan, nou pa byen pè, Mouvé ap travay. Annou voyé on gwo fòs ba Yekini branché ka gadé nou, voyé on bèl fòs ba zòt, kontan vwè zòt la. Voyé on bèl fòs ba Lakay Konsèp, ba tout lafanmi, é ba tout kominoté-la ki ka gadé nou dan lèmonn. Yeah. Alò, lafanmi, zòt tout la, zòt kay prézanté zòt pétèt pou lé moun ki pa konnèt zòt dan lèmonn antyé ki, nou koumansé pa frè mwen. Boum. Ah, lèmonn antyé déja konnen m déja, paskè tout moun konnen m sou. Di sa. Lèmonn antyé déja konnen m déja, paskè tout nèg konnen m sou non Dachi Zobop. M sé on nèg ki enmèt dan anpil. M sé on révolisyonè, man. So, m pa renmen kanpé nan bò fò a, m toujou renmen kanpé nan bò fèb la. Paskè m sé on nèg ki renmen bay love and bay respè ak tout moun nèt an jénéral. Pétèt dèfwa tou konn gen ti zanbouy nan lari a tou. Mé tout moun konn kijan l yé déja, m sé on nèg k ap travay, man, so m pa travay pou kont mwen, m travay an ékip. M rèspèkté Tristan, m rèspèkté sitou gen anpil lòt nèg ankò, Lil Fresh, Woodjazz, bon bagay. Menm si yo nan émisyon, yo p ap lonmen non m non, mé menm m ap lonmen non yo. Kada H, on ékip lòt atis, Mistè Wale, m toujou bay nèg yo anpil respè. Menm si lè nèg yo fè l, yo pa fè l, mé m sé on nèg ki kwè nan ékip anpil. Paskè on ékip rété on ékip. Yon fanmi sé yon fanmi, ou konprann? Yo, tout nèg yo ka frapé, nou tout ap fè on bagay ki pozitif. Épi tout lèmonn, man, so nou pral boulé lòt simenn-lan. Sa é lè m ki rivé, moman étwal mwen, m pral briyé. M pral mèt mizik atè paskè m té travay pou sa, makèt-la plen. Chicanos, ranjé kò w, lòt simenn-lan gen anpil vidéo pou woulé. Épi tout ékip lòt bagay, man. Mwen m di w byen, lafanmi, dépi w paré, an paré. Rèdi w sa ankò? Rèdi li pou i konprann. Di li, di li, di lafanmi. É zòt, sa ka pasé nan tèt a w? Zòt. Non. Dépi w pasé, dépi w paré, lafanmi, ou sav kè an émisyon mwen, ou toujou lè byenveni. Wè, ou konn tout bagay yo, man, so, Chicanos, man, so. É m gon bagay m vlé w fè tou aktyèlman la, man, so, pandan m ap palé nan télévizyon, ki trè enpòtan pou fè pou mwen. Sé on bagay, sé striktirasyon inité a. Ou gen dwa striktiré on bagay, mé pa gen inité. Ou ka mèt on prensip nan on bagay, mé tout moun ki ladann pa gen inité, man, so. Gen kèk bagay m vlé nou fè, man, so. Nou gen anpil bagay nou ka fè, Chicanos, man, so. Mé nou pa jwenn sipò, man, nou pa jwenn èd. Jòdi-a, é prèmyé fwa m ap plenyen pou sa. Mwen, m abit, nou mèt on studio, nou batay anpil, man. Nou fè anpil bagay, sitou gen anpil mizik atè, mé nou pa janm ka jwenn on nèg ki vin édé nou pou vidéo, pa janm gen okenn nèg ki vlé ba nou okenn sipò, paskè yo wè talan wo, yo anvi fèmen l, man. Mé mové a la, jòdi-a l ap éklaté. Ok, ban m di w on biten. Kouté byen, tandé sa m ka di w. So, nou wè ni dé moun ki ni tout biten. Ni pwodiktè, ni studio, ni beatmaker, ni tounè, ni manadjè, mé yo pa ni enspirasyon. So, pétèt ou pa ni tousa, Mé tou lé jou m fè on son. Donk, pa pléré la. Darshil, mwen pa sav sé boug ka pléré, sé boug ki... Alò, kouté mwen m di'w. Jou-la, kouté sa m di'w, en. Jou-la rivé, sa kay sòti, ou mennen klip-la, mennen son-la, mwen tchika, on sèl pawòl an ni, mwen ba'w fòs. Paskè menm si pétèt kè ou pa ni tousa a èd a moun, sé kè l'heure était pas encore venue. Voilà, hein, le moment était pas encore venu. Wi, mé gon bagay pou konnen, Chika, m toujou di'w sa, man, yo. Yeah. Gen dé bagay anvan, m toujou ap èkspliké'w pou m prézanté nan on télé, fò m santi makèt mwen plen. Sa vlé di tout nou twa chita la, menm si Wally pa la, éti nou kat, makèt nou plen. Sa vlé di nou gen bagay nan men nou. Mwen, m konnet konsa, mé si tou gen bagay nan men nou, on lach ki la tou, pandan ou wè'y nan télé, on lach. Menm si ou la palé bagay, si tou on lach. M konnen misyé gen bagay nan men'y, li ka fè bagay. Yeah. M konnen Tristan gen bagay nan men'y, li ka fè bagay. Yeah. Avan yè tou, pandan m ap di sa tou, 14 févriyé ki t ap rivé a la tou, m mèt difé nan mouda tout nèg. É koté ou wè tout nèg té fò nèt. Tout nèg ka fè bagay yo, man, sé sa ki gen nan men. Ann bat bravo pou sa, nou gen bagay. Bravo, bravo. Respekté, bravo. Bon, alò, ki tan, la nou ka pran mo, ki tan biten-la ka sòti, pwojé-la? Bon, vidéo-a la gentan prèské pré la, paskè sé Maïti an ka tann la. Bon, nou ta gentan fin shooté, nou gon ékip lòt bagay nou gen pou nou fè tou. Épi tou, ba yo on ti jan tris, épi tou, mé ap vini jou-a la, nou gentan lagé jou-a la, nou gon ékip lòt bagay pou nou fè. Sitou pral lagé, m pral lagé, Tristan pral lagé, épi tou. Dakò. Mé nou ka atann li. Boum. Ah? Nou ka atann li. Pou tout ba yo nan men déja, lè fini tou, aktyèlman la, m pa bloké pou anyen ankò, paskè m gen Jénéral Konda dèyè m, Réginald, Mésyé Blaise. Ah, m gon ékip moun dèyè m, m gon ékip bèl ti médam tou. M renmen nou anpil, médam. Love you. Nou ka pran apèl. Allô? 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 Oui, oui, oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle de la Guyane. La Guyane, woy, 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 nou voyé bèl lanmen ba'w. Alors, le prénom? Martine. Martine, on t'écoute. Ében, a kouman zòt fika, déja? Mwen byen, ou? A pa mwen byen, a mo byen. Mo byen, sé vré. Bon, mo té ka rélé pou di mo kontan sa zòt ka fè toubònman. Mo ka pran mo pyé pratikman tou lé wikenn ké zòt. Mo ka woulé won ké zòt, ké Chikanòs, é mo byen kontan mo rivé wè tèt é Babas. Ében, dakò. Ében, ka èspéré té branché dimanch, paskè nou ka pasé kannaval-la. Laprèv, gadé, mo sòti travay, gadé, mo branché anlè Kanal 10. Sa fè plézi anpil. OK, pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Mo kontan tou kriyé mo. Pa, a nou, nou menm. Ah, é bon. I té bon? OK. OK, gwo bizou. Y a pas de souci. Voilà, big up la Guyane. Bodoum ansanm, sé sa, inité nou vé. Unity. Tèt kolé. Rèba yo pwovèb-la. Ou vlé inité, m di'w sa déja, Chikanòs. M di'w sa déja. Mwen, w ap fè on bagay la ki trè fò. Ou jwenn latè an tòl, ou vlé mété l an dal, w ap gen pwoblèm, wi. Apré sa, mwen vlé ou di mwen, Dachine, fò ou di mwen, rèba mwen pwovèb-la. Yo, ansanm nou fò, man. Non, lòt-la, ében? Inité. Inité. Pwovèb-la, pwovèb kréyòl-la. Wi, sa m di'w. Ou jwenn latè an tòl, ou vlé mété l an dal. Non, pa tala. Pwovèb a linité la. L'union fait la force. Wi, mé lòt-la. Si ou vwè. An men anpil, chay pa lou. An men anpil, chay. Ah, di ankò. Men anpil, chay pa lou. Men anpil, chay pa lou. Ou wè sa fè mwen. Men anpil, chay pa lou. Di ankò. Tout moun yo konn sa déja, men anpil, chay pa lou. Voilà. Yon sèl dwèt pa manjé kalalou. É sa k fè m di nèg yo tout, lè m di men anpil, chay pa lou, sé mwen menm, m sé on nèg m palé dè sa m véki. Tankou trèt, sou dènyèman la, m sot fè Kenny Franco Love Kondagana. Sa vlé di si Lakay Konsèp pa t la, m té gen dwa réyisi pwogram-lan, mé m pa t ap réyisi l fasil konsa. Si Sito pa t la, mézanmi, on nèg ki fè nenpòt 3 jou pa janm dòmi avè m, n ap kouri monté, kouri désann. Sa vlé di si m pa t gen on frè, m pa t ap jwenn ni Blaise pa t la, Réginald pa t la, manadjè Western pa t la, gwo ékip lòt nèg si yo pa t la, prézidan Aile Shishin Food. Tout moun sa yo k ban m sipò a, si yo pa t la, m pa t ap fè sa. Odli, anpil respè pou DJ LD, tout moun ba. Big up, big up, big up! Bon bagay, m sé on nèg konsa m yé, man. Dépi m ap ba on moun love, m ba ou l nèt, o fon kè. Épi tou, m pa mal pou m pété dézòd tou, lè m pou pa ban m love la tou, mé m ap tou fè l tou. I mèt nan télé a, tout moun gen pwoblèm sa ansanm avè m. Mé konsa m yé, lè m ba ou l, ou mérité l. M pa fè w kado l. É pa kòmsi on nèg k ap ba w love, k ap di Chikanòs, non, m Ou pa dan wòl ipokrizi, ou dan love. Lè m fè érè m tou, m pran bal mwen o fon. Sito gen dwa vin la, l ap kòlè, si Tristan mové, m mété mwen kwen, m gentan konnen m voyé vant mwen. M pozé m byen tou dousman. Ou konprann, sé réyalité a sa. So, men anpil, chay pa lou. Tout rapè Gwada yo ki sé Ayisyen, m vlé nou tout mèt men nan tèt, nan pat la kounya la. Pa gen dòmi la menm ankò. Ko, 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 ko. Épi tou nou pral frapé lemond, man. Pou nou déranjé moun yo, man. Yo di konsa, nou rapè, nou gen 35 an, nou pa gon bisiklèt. Nou pa gen anyen. Enben, kounya n ap chanjé faz la. Mé m ap maché a médam yo. Nou kay chatouyé yo. M ap maché a... Nou kay chatouyé yo. M ap maché a médam yo, m ap maché a gangstè yo. Bodo. Yeah. Mwen menm sé Tristan Beats. Ok, Tristan Beats, sé on jenn pwodiktè k ap évolyé an Gwadloup. Dépi konbyen tan ou pwodiktè? Dépi 8 an. 8 an. 8 an, yeah. Ka ki ba'w anvi jistèman èt pwodiktè? Franchman, dépi... Paske an jénéral, nou, on jenn pito ka vlé èt chantè, mizisyen ou spòtif, mé pou on jenn di, bon, mwen pwodiktè, ni on déklik. Sa ki ba'w déklik-lasa, anvi-lasa? Pa té ni déklik. Franchman, m té toujou gen rèv pwodiktè. É dépi tou piti, ou té vlé èt pwodiktè? Egzaktéman. Ok. Nou grandi konsa é nou grandi nan on kominoté ki trè aktiv. É Dachi, Togi G, m pa ka bliyé Togi G. É ke jòdi-a la, m pansé sé pwojé-sa yo kap abouti avèk on gran ki sé Kondarana. Kondarana, nou ka aplodi paske sa bèl vwè an péyi-la. Bon bagay, Tristan, bon bagay. Talè, k ap tann ou pa twò lontan, papa. M pansé sé pwojé-sa yo kap abouti é ke trè pwochènman, gon gran sipriz k ap vini nan kominoté ayisyèn nan, paske mwen, Dachi, Sito Black Master, m pa menm bezwen sité Kondarana, gon pwojé. Gen bagay. Ka sòti. Wè, franchman, Sito. Alò, Sito, vas-y. Yeah, pou moun ki pa konnen mwen déja, mwen sé Sito Black Master. M ap réponn Dachi a sa l sot di a. Avan tou, m ap salyé papa m, m ap salyé tout moun k ap gadé m la, é m ap salyé ti madanm mwen k ap gadé m la tou. Madanm mwen. É pitit mwen. Oh, gadé, ou vwè madanm Bouga, non, pa konprann, non. Ou vwè madanm Bouga. É pitit mwen k ap swiv rèv mwen, an menm tan, tout bèl médam yo k ap gadé m la tou. Yeah. M ap big up yo. Paske san yo, m pa anyen. Sa bèl. Nou ka aplodi, sa bèl. Bon, Dachi sòti di yo, Sito lach. Ou konprann? M pa on lach. Mé m sé on nèg ki gon on konpréyansyon. Lè m t ap goumen pou kò m, m konnen m t ap goumen pou kò m, m té nan on game, men m t ap goumen, m t ap goumen pou m fè m parèt. Yeah. Mé lè ou an ékip, fò lésé pasé. Ou konprann? Yeah. M pa lach, men m gen dwa fè on lésé. Ou konprann? M lésé paske gen lòt moun nan game nan, é lòt moun ki nan game nan, é pa pou di w nou sé ènmi, nou tout sé zanmi. Sa vlé di fòk ou lésé on espas pou on lòt rantré tou. Paske mwen menm, si sé pou pwouvé tèt mwen, m gentan pwouvé tèt mwen asé. Ti kominoté pa m nan gentan konnen m asé. Épi ou konprann? Yeah. Chicanos, lè m di misyé lach la, pétèt misyé gen dwa konfonn sans opozé a. Non, non, Marie-France, lè m di misyé lach la, misyé konnen frè m li yé, misyé konnen mwen avè misyé, tout pèp-la konnen mwen avè misyé, kankou m ta ka di sa nan télévizyon. Si ou pa di sa an mové sans, mwen pa konprann li di sa an mové sans, Sito. An konprann sa i té vlé di. Mé gade sa, pa ta tout, ou ta di tou sa, débwouyé w. Wè, misyé, misyé, misyé. Èspliké Sito sa ou té vlé di la. Non, misyé konn tout bagay. Ah, Sito gentan konprann, lè m di misyé lach la. Pandan m ap di sa, sé youn nan nèg anndan studio ki gen nenpòt plis ki a 35 a 40 mizik. M toujou ap di frè, men, fè on mixtape non. Ou gen dwa tout mizik yo la, lè w fè on mixtape, épi tou éklaté. Sé mixtape la sèlman k t ap tann ou pou fè l. M di frè m, fè on album non. Fè tèt, ah, frè m, m ap pozé, m ap fè bèl vidéo. Sé nan sans sa m di misyé lach la. Ah, ok. Ou konprann sa m di w la? Li vlé réponn, li vlé réponn. Wi. Ok, bon. Chika, m pral réponn misyé a sa l di an. M té bay misyé répons-lan déja. Misyé genlè pa t kapté l. Mwen, m di aktyèlman la, sa k ap mennen, sé bèl vidéo k ap mennen. Sé vré nou gen dwa fè on album pou n pwouvé ke nou gen anpil, anpil mizik nou gen a prézanté, mé sé bèl vidéo k ap mennen. Ou fè on album, ou fè on album pou YouTube an se moman. Ou pa fè on album, moun ap tandé dé twa grenn mizik ladann, é pa tout album-nan yo pral pran san yo tandé. Ala san koupé zòt, man ka di w on biten. Ou sav pwoblèm-la ka fèt la? Sé paskè Dachin ka kwè tèlman andidan w, kè ka vwè w pou li, ou ka dòmi, ou an somèy. Paskè i sav tèlman ou ni talan. Sé pa haine i ba w, sé love, en. Sé vlé di kè pou talan-la, pou son-la ou ni la, kè i sav kè ou ni dé tube, ou ni dé hit adan album-la, kè sé pa grav si pa ni vidéo, lagé y. É pa sa k gen, misyé gon bagay misyé pa konprann, men Konda nan kay la pou m tou di misyé sa. Mizikalman, an jénéral, nan mizik ou plis travay yo, ou goumen plis pou fè yo, ou di, a, m pral fè hit a sa. É ladann ou pasé bad. Tout moun pa ret sou ou. Wè, mizik sa fè m fòsé misyé lè m ap di misyé fè tèl sa ou tèl sa. Mwen, m p ap tann vidéo pou m fè mizik mwen, sa é konsèpsyon m. Gon jan w ka vann tèt ou, gon jan w pou mèt tèt ou. Sito gen dwa fè nenpòt 60 000 vidéo, i pa janm fè hit, épi tou on sèl mizik i lagé san vidéo, li krazé, ki pral dékouvri tout vidéo sa yo ki té fèt la, men ki talan w, men ki sa w té. Alò, men sé sa, sa, pou mèt an mitan, pa an jij, en, pou mèt an mitan, Dachin pa ni tò, Ah, sé misyé, frè. Zòt tou lé, non, paskè sa i ka di la sé vré, sa ou ka di la sé vré. Donk fò zòt aranjé zòt. É lach la, é lach la, sé vré. Lè fini, menm si, paskè pétèt sa i ka di an fè mixtape, bim, sa ka pété, bim, pwodiktè ka kriyé'w, bim. Lè fini tou. Ében, ou ja ni tout vidéo a'w, tout sé son-la, ou ka woté album, bim, klip, boum, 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 ou New York, Miami, New York, Canada, boum, fò frè m konnen m sé on pwofèt. Si m t ap di frè m on bagay, m té ka di frè m, a, ou pa gen grenn, ou pa gen kran, m di lach. Donk la, i ka chatouyé'w anfèt. I pa tiyé'w, en. I ka chatouyé'w pou pé fè on biten, pou pé ay douvan. Mé frè m konn mès mwen déja, m pa t ap di l on lòt bagay, é pa lach m t ap di l, sa vlé di lach ki sové Noé. Bato-a pati. Ou wè t ap vini. Bato-a pati. Vwala, zanmi m, go, pandan m ap di sa, man. Vas-y. Bato-sa, fò m di l nan télévizyon, paskè gen moun ki konnen m sé on nèg ki dwat, man. Pou lè on bagay dèmen rivé, pou yo pa di konsa. Dirèk, dirèk. É Dachi, m ap sonjé m té gen entèvyou sa nan télévizyon. Bato-sa k pati a la, sé on bato k t ap pati avèk kat. Mwen menm, Tristan, Sito, Mistè Wally. Ansanm. Yeah. Mé toujou gen ti difikilté, ou konnen. Toujou gen ti bagay, mank de konpréyansyon antrè nou menm. Gen dé bagay ki pa fè nou plézi. Jòdi-a bato-a pati, mé Wally, menm si bato-a pati, ou toujou gen plas ou, gon élikoptè ka kapon ki lagé-w anndan bato-a. Mé n ap tann ou, frè m. Sa vlé di m pa konn lòt bagay ankò. Si w wè m di w sa nan télévizyon dévan tout piblik-la, m di w sa, konnen m p ap janm di w anyen ankò. M tou di w sa, frè m. Bato-a ap tann ou. Love la avè nou, ann alé. Man ka voyé on big, big fòs ba Wally, paskè tout moun-la sé moun an mwen. É sa ki bèl, é sé pou sa, mé frè, man ka rélévé tchèk li, paskè sé on boug ki dwèt, èvè ni lè nan biten a di, i ka di li. Mwen menm osi, en, kan an zon mwen osi. Si nan biten a di, mwen chika, bon, mé, big up, respè, respè, fanmi-la, respè. OK? Alò, zòt tann palé dan émisyon, yo ka palé di The Voice, zòt tann dé moun ki ni The Voice, mé nou ni lachans ni avè nou on gran, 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 gran chantè. An té atann son a'y, man poto vwè'y, an poto, mé la vwè'y talè-la an live, an direct, é vwa a'y sé présyon, émosyon, sansasyon, vibrasyon, a la la, i la avè nou. Enben, ann ba zòt ti men pou Dachi, en, pou Dachi. Dachi, Dachi, en. Alò, avan nou palé, ba mizik-la, lésé, lésé, wè, é man pa palé ankò. Kouté. Tandé. Tristan the mix, mix. Zoomé. Kouté pou tann, tann pou konprann. Dopo la principessa nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Mar mio, misteriosa, ahimè, il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò. Quando la luce splenderà. Woy, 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 woy. Kontinyé, kontinyé, kontinyé. Silenzio che ti fa mio. Dilegua, o no. stelle. All'alba vincerà, vincerà, vincerà. Mèsi. Apa si zòt ka tann, si zòt konprann. Moun ka palé dè zòlvòs, moun ka palé dè vwa. Zòt pa konprann, zòt pa tann. Frè-la té ka rachanté ba zòt an italyen. Zòt pa konprann. Yeah. Ka ou pé di yo, lafanmi? Apa sa ka pou pé di dè sa. Bon. An ni frison tout an kò an mwen. Sa rantré pa la, sòti pa la. Qu'est-ce que tu as envie de lui dire, la famille ? Ouais, non, franchement, au début, je croyais qu'il y avait un micro quelque part, un haut-parleur quelque part. Tu croyais qu'il était en playback ? Non, non, c'est pas playback, hein. Ouais, je comprenais pas. Mec, non. Regarde, chanteur de poule. C'est pas moi, ce sont les esprits, man. C'est les esprits, hein ? Yeah, les esprits divins. Ah oui. Alors, la famille, depuis à quel âge vous commencez à chanter ? Dépi 5 an, 7 an, n ap frapé, épi nou gen 21 an pwofésyonèl, dépi 20 an. Ka ki ba'w anvi chanté ? Bon. Kilè sa koumansé ? Anvi-an, bon, sé pa nou, paske jan m té di talè nan studio-a, sé mizik ki chwazi nou, mizik kidnapé nou, l maryé avè nou, épi l ap jwé. Paske si sé mwen ki té fè chwa, m té ka bay vag. Paske m gen 41 an, laj ap monté, m fil granmoun. É sa k fè m ap travay pou m gen anpil pépinyè, anpil pitit, paske nou pa konn kilè. Sé kounya nou konnen, nou pa konn déyò-a dèmen la, oubyen lè n sòti sa k ap tann nou. M rèmèsyé sa, épi mwen tou, m té di'w sa, m té di'w fon difé, ou fon mové, rèt pozé, épi w ap jwenn siksè-a. Hein ? Épi tout moun nou konnen Ayiti, sa sé kè, menm tout koté m maché avè l, épi n ap, paske mizik san fwontyè tou, avan tou, jan rèsponsab-la té di l talè-a, épi n ap travay, épi nou té vlé ba on lòt bagay, paske non'm vlé di révolisyon, Kondagana, sé révolisyon kiltirèl, mé pa révolisyon lòt péyi, non. Non, nou pa nan lòk-la. Ou konprann? Yeah. Avan n fini, m pap bliyé anonsé sa tou, ke mizik sa Kondagana sot chanté a, li anrejistré nan Boom Boom Records. Sé mwen ki miksé, masterizé. Bon bagay. Bèl. Bèl bagay. Sa vlé di, nòmalman, si ou ta renmen anrejistré mizik ou tou, pa bliyé tchèk nou nan 06 90. Atann, atann, ba yo tou dousman pou yo pé byen noté. Yeah. 06 90 11 70 36, w ap jwenn bon miksaj. Rèba yo ankò. Tout vibe. 06 90 11 70 36. Ola ou yé ? Lafon. Lafon. Rèbay niméwo-la. Ou konprann, instrumental, mastering, miksaj. Tout, everything. Nou ké vin fè on émisyon, nou ké fè on émisyon, wi, paske sé enpòtan. Mwen la pou ba tout moun lafòs-la, nou vin fè on émisyon an studio-la. Nan studio-a tou, nan Boom Boom Records, si ou gen pwoblèm lyrics, si ou gen pwoblèm ékri, nou gen mizik pou vann. Nou ka dan studio, mésyé. Oh, Dachi di, ou ka ékri tout biten, aranjman, bay moun mélodi, tout biten. Alò, lé gars, avan ke nou fini, paske sa ké fini, bay tout kontak a zòt, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, sa. Avan m fini, m ap déplasé, man, so m ap salyé pi gwo moun-lan ki sou tè-a, ki sé Granmèt-la, Papa Bondyé ki nan syèl-la, ki fè m Dachi Zobop, ki pwotéjé m kont tout obstak. M ap salyé Philomène Chéry, ki sé manman m, ki sot fè konbyen jou nan koma, m fè konbyen jou m pa byen. So, m ap salyé Réginald Agoulou, Réginald zanmi pa m. Yo di m sé misyé ki fè m ap ouvè kò m. M di Bondyé mèsi, m gon zanmi ki ka fè m ap ouvè kò m, ki sé Réginald. Manadjè Osner, man, so, m di Bondyé mèsi, pa tout moun ki jwenn chans-sa. Manadjè Osner, prézidan Ailey, épi tou Chichin Food, tout moun sa ki ban m anpil sipò. Lakay Konsèp, sa k fèt fèt, Papout zanmi m. Épi tou tout nèg ki renmen m yo, m renmen nou tout. Épi tou m di Ayiti, n ap vansé, épi tou bèl fòs, bèl kouraj, épi tou éklaté. Men abèy-la. Bay tout kontak a'w, Facebook, Instagram, YouTube. Tout moun konnen l déja, Facebook mwen sé Dachizo. M gen on Dachizo Boop, moun vòlè ap mandé fanm mwen ki bay, m pa konn moun sa yo menm. Men pa m nan sé Dachizo, DASHYZOE. Épi tou si ou bezwen m sou téléfòn, w ap jwenn mwen sé 12 01 23. 06 90 12 01 23. Si ou pa jwenn mwen sou 12 01 23, ou mèt rélé m nan 90 00 91. Dépi ou jwenn Réginald, ou jwenn mwen. Dépi ou jwenn Sito, ou jwenn mwen. Dépi ou jwenn Tristan, ou jwenn mwen. Konda pralé, l pralé. N ap voyé misyé alé. Misyé fè twòp nan péyi-a. Misyé vin, wè, misyé vin krazé péyi-a ba nou la, man. N ap voyé misyé alé. Nou vin chanjé tòl-la an dal. Big up lafanmi. Nou kontan vwè'w an vré. Alò, Sito, bay tout kontak ou. Bon, tout moun konn ba yo déja, Facebook la sé Sito Village Real, Instagram nan sé Sito Black Master, Snapchat la sé parèy, WhatsApp la sé 06 90 46 72 27. Dakò. Épi, Bodo, nou salyé tout moun an jénéral, san patipri, menm ke sa k pa renmen nou, nou renmen yo. Sa bèl. Lanmou. Yeah. Bon, pou n fini, nou konn ba yo menm prensip-la. Nou salyé nèg anlè nèt la, mové anlè nèt la, oubyen fanm-lan tou, paske nou pa ka inyoré sa, gen fanm anlè nèt tou, wi, mésyé. Oh, chak jou. É pa gason anlè nèt sèlman. Paske é yo k pòté lavi-a. Nou ba yo limyè-a, yo jayi l, fò n respekté sa. Épi mwen tou, Lucien Anti, m ap tou pwofité salyé manman m, paske pa m alé lontan, mé pa m gen pou m onoré w tou, pa byen pè. Ou tou nan kè m, paske lè manman m wè m, ni toujou jennjan k la, paske l di, pou ti jennjan bagay, m di, oh, ou fou, men, bon, m la, ou palé dè papa m, bon, m pi jennjan toujou. Ou konprann? Avèk ti sè Mistè Tètè, m tou salyé nou. Fanmi m tou ki laba, Orlando, lòt baz mwen yo, New York, Washington, Tad, tout moun nèt. Épi n ap salyé ti mové mové, épi Ayisyen tèt frèt, nou pa byen chagren, mové ap antré, oké? Mé sé on ti tan, n té vin fè on ti travay, n ap tounen Ayiti. Épi, mésyé, pou mésaj m t ap bay nou, mésyé, fè on ti rilaks, menm si n ap mandé on séri dè bagay, vi-a pa bon vré Ayiti, mé krazé brizé-a, mésyé, gadé pou n pa viktim, paske menm si yo di nan nou menm, pwòp otodèstriksyon, sé lakay nou l yé, mé jéré sa, mésyé, paske fò nou viv ansanm, fò nou viv, aprann viv ansanm tou. Épi nou konn ba yo, Ayiti, m renmen nou anpil, le monde entier, Chikano, respekté, w ap fè on bon travay. Mèsi, lafanmi. Patrick, Clip Lakay, respekté, Odli, Idriss, Yekini. Big up. Big up, épi Ayiti, nou mèt tèt frèt, m renmen nou anpil, mové ap travay, oké? One love. One love. Sa bèl, aplodi. Instagram, Facebook. Yeah, tout moun konnen, dè ou tapé mové mové, w ap wè. Di yo ankò. Dagana, mové mové. Boum, boum. Mwen, m pa anpil bagay m ap di. Ankò on fwa, m ap salyé manman m, m ap salyé, m ap big up Nini, ou konprann, m ap big up Chicanos k ap fè on bout travay. Big up fanmi-la. É pa bliyé sa. Sa, yeah. Big up! Bon bagay, bon bagay. Pa bliyé sa. Ok, 4 mas 2020, sa sé on pil travay. M ap gadé tout tablo yo la, sé on gwo travay k ap fèt, franchman, m aprésyé sa. M pa la sa, m pa kwè gen moun k ap jwenn ankò. M salyé patnè sa k fè tablo-a, man. So, misyé fè on gwo, gwo, gwo bagay. Paske misyé fè on sèl tablo, misyé sinifyé plizyè lòt bagay. Épi tou, mézanmi, lè m té di nou sa, é pa fòt mwen, mé Matinik fèk rélé m pou Konda la. Okontrè. Ay di, si ou wè nou pa jwenn misyé rapid, é pa fòt mwen. Épi tou, m salyé tout bèl fanm kréyòl yo. Mwen, m kité nou la. M renmen nou anpil. Médam, si nou konn jan m renmen nou. Bon. Ansanm, ansanm. Ou pa pè yo mété'w déyò, men. Yeah, jan m té di la, vènisaj, yeah, 4 mas 2020, ok. Bon bagay, ansanm. Ében, lé frè, on biten. Malérèzman, lafanmi pa la. Mé lè kannaval-la fin, lè mèkrèdi, zòt ka kriyé mwen lè jédi pou nou gadé ki tan nou ka mèt on lòt émisyon an plas pou nou pé gadé ka nou ka fè. Pa ni pwoblèm, on sèl bagay m ap di, man, so, é anpil respè, man, so, pou Gwada. Gwada sé on péyi m renmen anpil, man, so, sé on péyi ki ban m anpil opòtinité tou pou m avansé. Sé nan mizikal, é m respekté tout moun Gwada an jénéral nèt. So, pétèt nou gendwa pa fin twò zanmi, nou pa fin twò alèz, non. Mé m respekté tout moun nèt nan nivo yo, paske m pa gen anyen mal pou m di dè Gwada, paske kèlkeswa nenpòt jan li yé a, sé li k ankadré m, sé li k ban m fòs, sé la m viv, sé la m nouri. Sé kòmsi, menm si m sé on Ayisyen, mé sé kòmsi m sé lakay mwen. Koté m ap viv lan, sé lakay mwen. M respekté tout Gwadloupéyen, tout moun nèt, tout Giyanè, tout Matiniken, tout moun nèt an jénéral, paske nou tout sé frè. Fò nou fè men anpil, chay pa lou. Men anpil, chay pa lou. Lafanmi, donk nou ja anonsé yo sa, le 4. Le 4 mars, Centre culturel Rémy Naisoutta, à partir de 18 heures, et l'exposition c'est jusqu'au 11. Donc, zòt ni largement le temps de passer, fè on tou, trouvé on ti créneau, on ti créneau horaire et tout pou vin Folklore antillais, Folklore Archipel. Ou vwè, ou té alèz? Alèz. Ében, nou ké atann vou pou avan le 4 pou vin pou nou fè on bèl émisyon. Ében, pa ni... Lanmou ba tout moun, randévou dèmen, menm è, menm antèn. Lanmou! Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.